Marsaltíh tá an cairís a trééis tosú agus ar an lína is chun leirtlinn faoi achtas Trócaire na bliana seo tá Caoimhe de Barra. Caoimhe chun sáú? Gur mí magad mai anhá? Sin go bra, fáte go dtíon chláir. A Caoimhe tá Trócaire ar ceann den an mór agartí cúnmh idirnáisiúnta neamh rialtasach is mó agus is aitheanta in éireann. Sunar leiríonn tú faoin obairtár siúlagah ag an am seo den bhléin. An féidir achmhar a thuirt dún faoin agra Trócaire agus an obair dhéanaan sibh go generálta le a thug. Cinnte. Aibrí an Trócaire é 7 tír 10 ar san cearta déine na daine is buiste agus na daine atá ag marchant ar imil an suchaí na bhfuil siad. Sé sin mná fear agus póistí bocht. Agus tá mé de géirí an Bochtanas a laidú agus chomá lei sin daine gachéin duine a bhéadú. An bliantse chatte bhí tioncharagan ar saoil 2.7 milliún duine haar fud an dain agus bhí me den anáis tionchar sinna bheith hagan tríd cabhar muintir na hhéireann tus go aimmuid anchuid takeíocht ó muintir na hhéireann go háirithe an amse ach tríd an blion omláin. Ó heh an obair a dhéanamid is obair fadtermach a dhéanamid agus obair ag an dóla. Mar hampla an obair fadtermach a dhéanamid beidir go bhí mé seans cúpla focail le rámar dhealir an fiachtas na carís a hagan tá méid ag obair a ddíire cosúla Malawi in Neiscart na Hafrica le fermórí beaga chun go meich siad an dóhann bí chur a mórd a póistí chur ar scoil is go chláán a bheith hacu le nóil agus mar sin de. Agus chomá lei sin tá méid ag obair i gás ag an dóla. Uanta is cós an ghfuil córach ar siúl cosúla Syria nó an Sudan agus tá de gobar an sin chun daine a chosant agus chun airí anmhanúsacha uirteisteach cosúla bia agus mar sin de. Amantí eile tá de gobar le daine áit a háirle tubaist nódúra cosúla na Filipínig. So mar sin is agriocht muid atá cuiseach sean tá ag obair le fé leisceil dád a hen blianaan is agus fáimmuid annachchuid takeíocht am muintir na hhéireann rud atá antáfatach tus go dugan sé sin an cuachtúine annachchuid rudí a dhéanamh le daoine nuirt an na daoine sin ar na daoine is dócha is buiste ar dain. Is si go héintach, is a caint fhí carís ar fan cúpla nóméid mar tá factas ar siúla níis agus féidir le leabhart a rís faoin obair go an ráta géanamh si rid a bliana. Ach is cuimhanlum na buscaí bailíán Trócaire i carís nóir bhí mé sa bunscoil agus cuimhanlum go raibh an sim a gcuin an tú. I có fada is sáil dom tá an sim chéine ag páistí sa bunscoil orthú sa lá tá nniu an freisnach bhfuil. Tá capisiún bhfuil? Ó tá ansim ag póistí in san busca agus in san obair a dhéanamid agus ní hamháin an busca ach na sais scéalte hen leis an musca. Tríd an busca agus tríd meán cumarsáide eile tá muid an scéile insint faoin obair a dhéanamid. So mar hampla im léana tá muid ag úsáid scéal inastína chalín beag nimlína díis go bhfuil mé hain lei cúpla seachtain ó hin sa Malawi agus tá muid díú orda an phobal ar scéal inastína ons go féidir le daoine feiscin céinchuoin a bhfuil siad féin ag tuairt cabhar de inastína agus annacha daoine nach mórí. So is scéal tipiciúlí scéal inastína tá si óg ní bliana díis ó ná go raibh si 6 bliana díis cha si ceithre uirich le gnaige lei ag obair lena bhór chun isce a thógáil ó sreáin go dtí teach. Cílíonn sé seo a gachaile uirich le bhfuil si dul ag glóraigh isce níl si in san scoil. So gachaile blian go dtí seo ten si stachas scoil a cúpla uirich le bín si róthirseach le staidir ceartaíanamh tepanarthaí ins na scrúdathe agus chuinte sin an ní le misnach an sin eici dul rá leis an scoíocht ach sé de Hórland sin na chránig Trócaire in san pobl na bhfuil sin na cónaí agus leis an pobl sin agus le agriocht náisiúnta chunig mar go raibh an spread in san bobl gur ahan siad sin gur bé an isce agus aspa isce glán an feib ismó atá ag an bobl agus thug muidne beagáín cabhar ní is é sin an óháin atá ag waid daoine beagáín cabhar chun gur féidir le tubair a thógáil. Ó nám gur thóg siad an tubair sin tá póistí agus chalíní is móid cosúla inastína tá si dul sios
fáil isce tugann si beidir lethúrach dul raisiúáile tá isce glán tá drefóracha agus harcha bioga agus Anastína agus bhíoh si de hir tí de bhór an isce a bheith salach agus níos tá isce glán níl na póirtí fáil tí tá dohann isce a ggur na barí cílínta sin nach méid an ocras díine a bhí ann gachal blion go díise agus go bhaní Anastína ar scoil tá sin antáhachtach mar da bhéad gur féidir leat an na blianta sin na blianta antáhachtach sin a bhéadú ghfuil chalíní agus buachlaí ag fannacht ar scoil agus ag fálam is rud fíortáhachtach é sin chun an Bochtanas a laidú. So tá an-tionachar ag an sais obair atá muide a dhéanamh i bubal Anastína agus i bubal 300,000 duine cosúla Anastína an-tionachar fad á dhéanamh aganine ar saoil Anastína agus daoine nach mórí. Ach ní trócaire tá dhéanamh ach muintir na hÉireann is iad na daoine atá géisteach leis an chlór seo atá ag cabhra linne an sais cabhar seo atá anchuachtach ó thuair do riine thar lear. Sin híntaach tá sé fairhhaid bheith clostá scéaltaí dearfacha ó thar lear ó dtír Bochta, tá gá sprála daoine dúin a bheith éisteach faoi scéaltaí dearfacha. Sin híntaach tá ag déanamh a chur béim ag caint a daoine ó agratí cúnamh neamhréaltas ag caint faoi ibreoirí Jonacha agus tá is gom bhfuil si bheith bra ag gobar leis na páistí na scoilna agus ag fáil takeíocht ó hisismthirí agus lehéad ach las mu den factus carries an mí as man si bhir an rá go mín si bheith bra ar ibreoirí Jonacha tríd bliain an mín. Brahanmuid go mór ar ibreoirí Jonacha daoine atá ag tiomsú airgad dúin daoine atá ag tógáilpóirt inar bheachtas ar san na córa so mar hampla tá scolóirí daoine ar tríú le bhéil daoine atá gníomhach ina baróistí mar hampla a thug an anchair dúin agus ní bháin cear ó héad airgad a tiomsú ach Cair ó heh mar hampla teacht agus litir scríomh chuig an tara margheall ar éid idirnáisiúnta atá laidú ag an rialtas nó margheall ar ceart a déine in San Palestine. Tá annach chud rudí a dhéanam buid agus meas buid go tá sé táhachtach nach fecin daoine ar Trócaire óháin mar agriocht a henamach ag an dálach an cúnamh le daoine cinnte tá sé sin fíor táhachtach agus támuid saving lives gachal lá leis an obair sin a chumá lei sin tá sé fíorthábhachtach go dtugach daoine gur féidir le litir scríomh nó riamhfost a scríomh agus cairíonnta sin chomór linne ceart a déine a chosans mór himpel an dam. So is féidir le daoine dul a dangmhóling ar an gahan nó tríd an idirléin líon chu níos mó ó leach margheall ar a malach ina bhfuil siad féin an cear ó thuairt dúin. Sin go híntaach cuimhe mar dúirt méid tús na hagalah sé Trócaire ceann an mór agatí chunamh idirnáisiúnta neamhbhuiilteach is aithne in éireann agus is mó agus déann sibh obair aontaach agus tá sé an deas chun leabhar seachtún céad uair mar tá simime gom i gcúrsaí idirnáisiúnta cuimhe sin go híntaach an éon le bhaid leat a rá sular imíonn tú ar éisteoirí? An henú go bhfuil marrá chun mar focail scarmas mí leat ná buchas a gháil daoine as ocht an takeíocht go léir a thugann siad dúin déanann sé fíor difriocht i saoil daoine go múlan mise lo nuair a hen mise amach agus bí me go minic th lear agus má tá aine géirí dul a dangmhóilerin an ifir go hánatágan ná 8 chuige 4 9 8